Sejuk manoha dan Arno, suasana segar. Ya, bagi Anda yang mau mendapatkan kaset maupun VCD terbaru dari Arno, dipersilakan aja menghubungi kami langsung. Di toko-toko pupuk. Jo, ya. Ya. Babidu mangko barajayu. Dari pertama lah. Itu sih lah, dari sana dulu. Coba lo. Ciek, dua, tiga. Ya. Babidu. Ringan di awak punya. Ya, ya, Bang, eh. Ndak jaleh. Mati-mati duit. Ndak jaleh. Mati-mati duit, bako. Oke. Oh. Bako. Oh, rancak-rancak busuati bulek-ulek. Huh. Cemburu-cemburu kami dakek jo Ipang, cemburu. Oh, itu mako, eh. Oke. Udah, iko awak Ajo ko, satu senior dari Ipang. Iya. WO kepercayaan Ipang di pesisir, ya. Jan, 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 jan. Gadang iduang awak ko. Oke. Awak kini kok serius, kok serius ko, kok serius. Serius ko? Iya, serius. Ba, ba, ba. Selaku WO Ipang di pesisir. Iya. Ada lah. Nah, jadi sia nan nio maundang Ipang, lansuang jo hubungi awak ka umah. Oke. Kalau ndak ado awak di umah, kecek jo mak awak, di ma Panjul, eh? Iyo. Nan kini awak tanyo adiak ko kini manangih atau galak? Iyo, adiak. Oh, mancaliak lo kurang. Iyo, wak. Iyo, wak ragu dari tadi. WA tu manangih apo galak? Galak. Galak, galak. Mantap. Oke, langsung bergabung dulu bersama Ipang dan Rayola. Teman-teman semua yang di depan, requestnya apa tadi? Apa tadi? Ah, tahu dah, nggak jauh. Ah, gitu. Ya. Boleh. Oke, kita coba satu tambah lagu yang berjudul Rantau Tempat Jauh. Asik.